Kwasathana. Wadla Jesu. Wadla Jesu. Wala kwasathana. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Nice to be here. Kumnandi uba lapha. Namhlanje bazalwane yimini enkulu kweli lizwe laseMzantsi Afrika. Haleluya. Jesus. Ngakumbi kubantu abamnyama. Haleluya. Hallelujah. Yimini yenkululeko Ankosi. apho abantu abamnyama bawina khona ilizwe labo. Haleluya. Jesus. Glory to Jesus. Glory to God. Seso sikhumbuzo namhlanje. Amen. Hallelujah. Kodwa nathi namhlanje sawuva izwi. Haleluya. LikaThixo ukuthi lithini lona namhlanje egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Ndingakhange nditye xesha bathandekayo. Haleluya. Sayifumana phaa kwincwadi yamaKorinte isibili chapter 3 verse 17. KumaKorinte isibili chapter 3 verse 17. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to God. Glory to Jesus. Walamba Satan. Wadla Jesu. Wadla Jesu. Walapha Sathana. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi yamaKorinte esibini chapter 3 verse 17. Inkosi ke inguye umoya. Apho ke akhoyo umoya wenkosi kubakho inkululeko. Amen. Hallelujah. Cela nje uzothandaza. Nkosi siyabulela ke Thixo wam ngezwi lakho, izwi lakho Nkosi yam liyinyaniso, izwi lakho Thixo wam liyimbewu. Fika Nkosi yam emhlabeni, Nkosi yam Yesu ikhulise Thixo wam oyingcwele, sale Nkosi yam isiqhamo ngegama likaYesu. Masithi Thixo wam sakuliva izwi lakho Thixo wam oyingcwele lifikele emhlabeni olungileyo kwiintliziyo zethu ngegama likaYesu. In Jesus mighty name, amen. Amen. Hallelujah. Khawuthi ndiyabonga moya oyingcwele. Uphethe kahle. Ndiyabonga moya. Uhamba nami. Ndimangaliswa nguwe kule ndlela. Uphethe kahle sithandwa sami.